السلام عليكم. ان شاء الله كيف ما عودناكم دائما من بعد الدرس الشرح ديال الدرس والتمارين اللي كيكونوا فيه جيومتري. كندوزو لو كاي داكتيفيتي باش نخدموا عليه التمارين اللي فيه. نديرو واحد لو رابيل لا لوسون ديالنا اللي هي لو جروب فيربال كيف ما قلنا سي لا باج 68 على لو كاي داكتيفيتي توجور لو تريزور دو مون المستوى اللي هو CE2 ثالث. Dans une phrase, le groupe verbal est composé du verbe conjugué et du complément du verbe. قال لك واحد الجمله هذاك لو جروب فيربال مناش كيتكون هذاك الجروب فيربال كيتكون من لو فيرب زائد لو كومبليمون دو فيرب. داكور عندي لي ليون ديفور اون اوتروش. لو ليون هو لو جروب نومينال سوجي ديفور فيرب اون اوتروش كومبليمون ديال لو فيرب وهما كاملين كنسميوهم جروب فيربال. وكنقولوا بلي ان لو جروب فيربال اي اسونسيل دون لا فراز اون بو با لو سوبريمي. ندوزو للسؤال الاول. عندنا سيبار لو جروب نومينال سوجي دو فيرب. غادي نفصلوا لو جروب نومينال سوجي على لو فيرب. les enfants donnent à manger aux poussins. Les enfants هو le sujet. Voilà le groupe verbal. Je cours derrière les canetons. Je vois le groupe sujet, le sujet. Le groupe verbal هو court derrière les canetons. Le professeur corrige les exercices de la semaine. Le professeur, c'est le groupe nominal sujet. Corrige les exercices de la semaine, groupe verbal. Vous réparez la canalisation d'eau. Vous, sujet, le groupe verbal. Les animaux de la ferme ont faim. Les animaux de la ferme, c'est le groupe sujet. Enfin, groupe verbal. Tu partages ton casse-croûte avec ton camarade. Tu. Voilà. Le groupe sujet. Très bien. شنو كيقول لنا السؤال الثاني؟ اش كتقول لنا لا دوزيام كيسيون عندنا souligner le groupe verbal et entoure le verbe. ديما نبداو بالشطر الاول ديال السؤال من بعد ندوزو للسؤال الثاني. اش كيقول لنا souligner le groupe verbal. les jeunes poussins picorent les grains de blé. نسطروا على le groupe verbal picorent les grains de blé. la chienne cherche un coin frais. Cherche. Le mulet tire la charrette de bois. Tire la charrette de bois. Les autruches mangent les feuilles vertes des arbres. Mangent les feuilles vertes des arbres. Nous sommes partis très tard au cinéma. Sont partis très tard. Le soir, maman et papa écoutent les informations. Écoutent les informations. دابا ملي سطرنا على لو جروب فيربال ندوزو نخدمو الشطر الثاني في السؤال اللي هو اونتور لو فيرب. picour les grains de blé. picour c'est le verbe. cherche un coin frais. cherche c'est le verbe. tire la charrette de bois. tire c'est le verbe. mange les feuilles vertes des arbres. mange. sont partis. sont partis حيت عندنا le verbe conjugué au passé composé. écoute les informations. écoute c'est le verbe. très bien. احنا سالينا la question السؤال الثاني. ندوزو دابا ان شاء الله للسؤال الثالث. souligner le sujet. نسطرو على le sujet. ديما ملي عندي ça veut dire عندي جوج الحوايج اللي خصني ندير. عندي جوج ديال لي كونسيني. souligner le sujet غنسطرو بعدا على le sujet. les enseignants donnent des leçons. les enseignants هما le sujet. La poule cherche ses poussins. la poule. En hiver, les animaux ne quittent pas la ferme. Les animaux. Il tire le cheval par la queue. soulignez le sujet ou il. Vous corrigez vos fautes rapidement. Vous. Très bien. D'abord, barre le verbe. On va barrer le verbe. Les enseignants donnent des leçons. Donne, c'est le verbe. La poule cherche ses poussins. Cherche, on va le barrer. On va barrer le verbe. Les animaux ne quittent le verbe. il tire le cheval par la queue. Tire, c'est le verbe. Vous corrigez vos fautes rapidement. Corrigez. D'accord. هنا نكونوا سالينا l'exercice numéro 3 باش ندوزو ان شاء الله نجزو التمرين الثالث. اش كيقول لنا التمرين l'exercice numéro 4.
Alors اش كيقول لنا l'exercice numéro 4 écrit 3 phrases dans lesquelles tu soulignes le groupe verbal. Alors نكتب بعدا les 3 phrases par exemple alors mamie adore le chocolat. Alors le cheval le cheval mange une grosse pomme. Mange une grosse pomme. Alors mes frères jouent au ping-pong. Alors نزيد واحد لا فراز هنايا واخا هما ما طالبينهاش فقط غنزيدوها. alors Pierre et Jean habitent à Paris par exemple. D'accord. alors دابا شنو قال لنا écrit 3 phrases. انا حاولت نكتب 4 ديال لي فراز درنا 4. alors dans lesquelles tu soulignes le groupe verbal وغنسطروا على le groupe verbal. alors mamie adore le chocolat. alors adore le chocolat c'est le groupe verbal. adore le chocolat c'est le groupe verbal. D'accord. très bien. le cheval mange une grosse pomme. alors le cheval mange une grosse pomme. alors le cheval mange une grosse pomme. mes frères jouent au ping-pong. alors joue حتى la fin ديال la phrase دائما من le verbe حتى la fin ديال la phrase. Pierre et Jean habitent à Paris. alors on va souligner habite à Paris. d'accord. très bien. alors هنا نكونوا ان شاء الله سالينا لا لوسون. الدرس جد سهل الصراحه. alors اللي خصنا نضبطوه هو ان لو جروب فيربال كيكون فيه اللي خصنا نضبط هما 3 ديال الحوايج. نضبط بلي انا لو جروب فيربال كيتكون مناش من ان فيرب بلس ان كومبليمون. داكوغ. فيرب بلس كومبليمون كتعطيني جروب فيربال. وخصني نعرف بلي انا لو سوجي الا بغيت نكون في التقسيم كوريكت خصني نعرف بلي انا لو سوجي كيف ما شرت لكم قبل كيكون لينا يا اما برونون بيرسونيل يا اما نون بروبر اولا جروب نومينال. الا عرفت هادو وعرفت سورتو الا عرفت غير هادو راه غادي نقدر نقسم لا فراز بدون اخطاء. الوغ ملي كيكون عندي برونون بيرسونيل جو تي ايتترا. نون بروبر بحال احمد امين ليلى. جروب نومينال كيكون عندي ديتيرمينون كيكون فيه ديتيرمينون بلس نون ديتيرمينون بلس ان نون. الوغ غوغاردي هنا بالنسبه لهنايا مثلا في هذا التمرين الاول لو سوجي عندي لي زونفون. لو سوجي هنايا راه عندي جروب نومينال ياك. جو راه عندي ان برونون بيرسونيل. ونوريكم مثال ديال ما عندكمش هنا مثال. الوغ كاين مثال. الوغ نديرو باغ اكزومبل عندكم بيير هنا. بيير في لا فان فاش درت لا فراز عندنا بيير اي جون هنا راه عندي لي نون بروبر. داكوغ. الوغ هنا نقول لكم سالينا لي زيكزارسيس ديال لا باج 68 وكنتمنى التوفيق للجميع. وما تنساوش تدعمونا وتشاركوا القناه بلي لايك وديروا لينا جيم ولي لايك وتشاركوا القناه مع الاصدقاء ديالكم علاش لا باش تعم الفائده باذن الله. وبالتوفيق للجميع.